Иса Ярусалимдиз фидайла, рекье гьалтзавай шегьерра ва хуьрера Ада чирвилер гуз хьана. Са инсанди Исадиз лагьана: Я Агъа, тӀимил инсанар хилас жеда лугьудай гафар гьахъбур яни? Адани жаваб яз лагьана: Аллагьдин Пачагьлугъдиз рехъ ачухзавай гуьтӀуь варарай физ алахъ, — жаваб гана Ада. — За квез лугьузва, гзафбур а варарай физ алахъда, амма абурувай анай экъечӀиз жедач. КӀвалин иесиди къарагъна рак агалайла, куьн къецел амукьда. Куьне: „Я Агъа, я Агъа, чаз рак ахъая“ лугьуз, варар гатаз жеда. Амма ада квез жаваб гуда: „Куьн гьинай я, заз куьн чидач“. Гьа вахтунда куьне лугьуда: „Чун вахъ галаз фу-яд тӀуьрбур я, чи куьчейрани вуна чирвилер гайиди я“. Амма Агъади жаваб гуда: „За квез лугьузва, куьн гьинай ятӀа, заз куьн чидач. Залай алат, адалат квачир крар ийизвайбур. Квез Аллагьдин Пачагьлугъда Ибрагьим, Исакь, Якьуб ва амай вири пайгъамбарар аваз акурла, аниз ахъай тавуна къецел амукьайла, куьне сасни регъведа, шел-хвални ийида. Рагъ экъечӀдай патайни рагъ акӀидай патай, кефер патайни кьибле патай атана, инсанри Аллагьдин Пачагьлугъда межлисда чпи чкаяр кьада. Исятда агъада авайбурукай са бязибур вине жеда, исятда вине авайбурукай са бязибур агъада.